nyakoba okwigirira amagena amororo akuiyo kurwa ase kware asensemeria tabaka nigo egatia barai ao babiri bagutuma eng'ora yabo ya bene guchia asinya gusira irikana ong'esa nigo yokabira omugavana bwe county ya Kisii Muske James Elvis Omalbungwaye aberiga komotogia nyagusira irikana ong'esa buna nigo abete omukenya nabo igo mugusio mutang'ani konyakoba okwane kinga obeire gakurwanirira lige ne liga liororo likoywa korwa asensemeri gware asensemo ye bunge ya South Mugirango e county ya Kisii. How will I know that in a moment this will change so quickly and become something else? I lost my wife. My dear wife passed on the 26th of October 2021. She was suffering from cancer. Abantu baminto ba Kisii County mwensi ase mwabeta more especially bali ba South Mugirango ncheno omugavana oino omukoro James Omalbungwaye nkoira libageriria bene komorero omusani ono omonene omwana ominto nyagosira Elkana ong'esa orengo omubachi bwegwara omonene ninde namayanda amange aso okomosiria a celebrated hero ogerire gusi yaito yamanyekanire globally eng'ora yane yabene eikere isi immediate family abasani abairi n'ababachi bonsi bamwabo musani ono ong'esa abantu baminto nyagosira ong'esa niga arengo omubachi bwegware egiata nambeyemo omanyekanete ense yonsi esiyaika ase kenyamurero bakomoroka buna world renowned stone sculpture abagusi baminto twasiririe omunyankongo omonene oyegasi yayengiya yobobachi yamanyekanete ense yonsi esiyaika mwinyore buna nyagosira ni nero obachete nyamunchera ase kenyamurero bakoroka buna bird of peace eyo etandasira ase geita kia UNESCO headquarters ase ense ya France Paris kuri omwaka 1990 mpaka bono nawere naboigo akabacha chinyoni chigotenga yaani dancing birds echichibekira ase embassy ya America aria Nairobi chinyoni ekyo ne sign y'omogoko omorembe na okobwaterana okuyagwe chinse chionsi komenta nayo egasi yaye nere displayed ase chinse mwao ase chinse buna Texas ime ya America na Coca-Cola Olympics Museum abantu baminto omwaka 2014 nigo nasirete mono nyagosira musani ono ong'esa head of state commendation mpaka inkamuira Marekani for Smithsonian Folklife Festival amona members ba county assembly ya Kisii na barobwo tokagende somoyegoyo orenge bweng'encho mono tokaira agachikworokia igoro buna abagusi bakobacha egware boigo inkamukonya koroberia African Stone Talk Symposium aiga Kisii University asomo chioito ogusi yabaretamu ababachi koruchinse chia isiko na baria bense yaito ya Kenya elio gosanga na gosemania igoro yegasi ya stone carving ntomanye tobu ya bwegware yaito na magenderero lige na lyaito lyatoreteira igagusi mono South Mugirango etaoni ya Tabaka ase okoiywa pole sana abantu baminto Nyasaye tigaba oboremu engakieye tokomorera omunyankongo ito abantu baminto ba South Mugirango abantu baminto batabaka oyo iga n'omuntu omonene omuntu bw'ekisemi omuntu osomete omuntu omayete stone carving tigaga Nyasaye amoko akonye familia yaye nere sagenda na Nyasaye mbuya mono Nyasaye abasesen mwensi esimwaika